Ifker d yibki. Tamɛayt-iw zder zder, awal ar tawḍeḍ s adif. Illa zik yiwen yifker i izedɣen iri n wasif. Agemmaḍ-in i wasif, ittidir yiwen yibki. Izdeɣ ɣef yiwet n ttejra, din kan i la yettili. Myussanen d imdukal, am sin iḍudan ufus, akken i ttdukulen i temsal, am uzelmaḍ d uyeffus. Dɣa tsel yes-sen tefkert, ur tt-tettawi lqaɛa. Terfu tregem tiskert n kra n yibki anda yella. Ad tasem seg yibki-nni, s-iwwin ul n wergaz-is, ad teggil terra-s tisfi, tesreḍg-as ddunit-is. Ad terr iman-is taḍen, ad as-tini i wergaz-is. Yusa-d ṭṭbib i yi-muqlen, yenna-yi deg wawal-is: Ma ur d-tewwiḍ ul n yibki, ad tniwiḍ yes iman-i, ḥellu din ur yettili, ɣas truẓ aqerruy-im. Yerna yenna-yi: Uli, mačči d win yuklalen lmut, amxemmem kemm d ṛṛay-im, tewwteḍ azrem ar tqerrut. Dɣa ad yagad yifker, ad yagad f tmeṭṭut-is. Tasa fell-as ad s-tekker, ad yebdu iḥebbek wul-is. Yiwen wass segmi yebɣa ad s-d-yawi asfel-nni, i tecreḍ fell-as lalla, yeɛni aḥbib n zik-nni. Alarmi yewweḍ ɣer din, yenna-as: Lḥu ad k-ɛerḍeɣ, ass-agi ad nefḍer di sin, ɣer ɣur-i la k-qqareɣ. Ibki-nni iɣil am zik, yali s aɛrur n yifker, wagi yenna-as lɛum yawi-t, d abrid asif ad t-yezger. Alarmi wwḍen talemmast n wasif yebdu yefker, ala d-iggar di tnexsas, f lhemm-is la s-ihedder. Yedder-as-d ula d ddwa-nni, d-yenna ṭṭbib i tɛeggalt-is. Ini-as: Ay aḥbib wali, tamɣart mačči deg ufus-is. Tura aql-ak la tettwaliḍ, d ul-ik i nebɣa ad ɣ-t-tefkeḍ. Di ḥellu-s ad tettekkiḍ, annect n lxir ad txedmeḍ. Ibki yagad f iman-is, yenna-as: A gma d aya kan, la la la, ayen ara yeṭṭeḍ mmi-s, i leḥbab iwumi llan. Lameɛna tḍelmeḍ dagi, imi ur iyi-d-ɛegganeḍ ara, tura ma ulac deg-s ihi, ad nuɣal s axxam a gma. Iɣ lḥal ttuɣen ul-iw, ǧǧiɣ-t-in a gma i temɣart, nekkini iserreḥ ufus-iw, iḥemmel ad yaɣ takessart. Ifker i terra tmara, yenna-as: Ulac uɣilif. Kkren uɣalen ssinna, awḍen ɣer yiri n wasif. Akken ires yibki lqaɛa, yenna-as i yifker: Qqim din, ad ruḥeɣ ur k-ǧǧiɣ lehna, ur tt-tafeḍ a bu tfextin. Akka ziɣ ay d ddunit, aɣilif ɣef yiwen kan, win ad tafeḍ d lɛali-t, armi d tamarit yerran.